Աստծոյ փառք կու տամ այս առիթին համար, որ կրկին ձեր մէջը կը գտնուիմ։ Իրապէս ուրախութիւն է ինծի, երբ որ Թինան մէկ հատ հեռաձայն կ'ընէ կամ հանդիպած կ'ըլլամ, կը խօսիս։ Եւ շատ սիրով կ'ընդունիմ, քանի որ կը փափաքիմ գալ ձեզի նորէն տեսնել, կարօտցած կ'ըլլամ։ Չէ՞, Սոնա։ Յա, եւ իրականութեան մէջ ամէն անգամ որ գամ, ձեր ջերմ ընդունելութիւնը կը զգամ եւ շնորհակալութիւն կը յայտնեմ անոր համար։ Եւ ուրախ եմ, որ աս մայրերու պատուական օրը տօնելու առիթը ունեցանք եւ ես ալ հետերնիդ եմ։ Բարի եկած էք կ'ուզեմ ըսել բոլոր մայրերուն, մեծ մայրերուն, իրենց դուստրերուն եւ կոյսերու եւ այրի մամաներու։ Բարի եկած էք կ'ուզեմ ըսել։ Եւ կ'աղօթեմ ու կը խնդրեմ Աստուծոյ օրհնութիւնը ձեզմէ ամէն մէկուն վրայ։ Յաճախ, երբ որ մայրերու օր ըլլայ, կը լսենք տիպար մայրերու մասին Սուրբ Գրքի մէջէն, ինչպէս որ քիչ առաջ յիշեցիք Հռութը, կամ Նոեմին, կամ Եղիսաբէթը, կամ Աննան, ասոնք մեզի համար մեծ պատկերներ են, որ իրենցմէ սորվինք։ Օրինակ համար Յոքաբեդը, գրեր եմ հոստեղը, Յոքաբեդը, որ փարաւոնէն չի վախցաւ, բայց Աստուծմէ վախցաւ եւ հաւատաց եւ վստահեցաւ։ Եւ ինչպիսի մայր մը եղաւ, Մովսէսի պէս առաջնորդին մայրը եղաւ։ Աննա, տիպար, շնորհալի, խոնարհ Աստուծոյ մէկ զաւակը, հաւատալով Աստուծոյ, այդ երկար բարակ աղօթքը ըրաւ, բայց ինչ օրհնեալ աղօթք, եւ ինչ որ խնդրեց ետքը, ետ Տէրոջը նուիրեց։ Շարանը երկար է, Սամսոնի մաման հետաքրքրական է, որ Աստուծոյ հրեշտակը իրեն կը խօսի, ինքն ալ սուսիկ փուսիկ լռիկ մնջիկ կ'երթայ ամուսինին կ'ըսէ, հեչ չի հարցներ, որ ասի իրական է, պիտի ըլլայ, պիտի չըլլայ, քանի տարի է զաւակ չէր ունենար։ Եւ լման վստահելով, առանց վարանելու, հնազանդեցաւ, եւ հետաքրքրական էր, այս անգամ անդրադարձաւ, որ 9 ամիս ինքն ալ նազովրեցի ապրեցաւ, մինչեւ որ Սամսոնը ծնի, որովհետեւ Սամսոն նազովրեցի էր։ Շարանը երկար է, ունինք Եսթերը, ունինք Դեբորան, 40 տարի այդ խստապարանոց ժողովուրդը ինքը առաջնորդեց։ Օրինակ համար, երբ որ Նոր Կտակարան երթանք, ուրիշ կիներ կան։ Աննան կայ, Լիդիան կայ, եւ երկու քոյրերը կան, Մարթան եւ Մարիամը կան։ Երկուքն ալ բան մը ընտրեցին։ Մարիամը ընտրեց Յիսուսի ոտքերուն քովը պաշտամունքը ընելու, իսկ Մարթան ալ ընտրեց իրեն ծառայելու։ I mean, ես կ'ուզեմ ծառայել իրեն։ Երեւակայեցէք, հիւրանոցս նստած է եւ Տէրոջը կը ծառայեմ։ Մեզի համար պատկերներ են ասոնք, որոնցմէ կը սորվինք, որոնց ամէն մէկուն կեանքը երբ որ սերտէք, բան մը կայ առնելիք։ Շատերուն կեանքերուն մէջ մի քանի բաներ կան։ Բայց այսօր ուրիշ խումբ մը կիներու մասին պիտի խօսիմ, որ այդչափ ալ համբաւաւոր չեն։ Հինգ կիներ են ասոնք, եւ իրենց մասին կը կարդանք իրականութեան մէջը, Մատթէոսի առաջին գլխուն մէջը։ Մատթէոսի առաջին գլուխը, երբ որ բանանք միասին, Յիսուսի ծնունդն է, չէ՞։ Բայց կ'ուզեմ ձեր ուշադրութիւն դարձնէք Յիսուսի ծնունդէն ճիշդ քիչ մը առաջ գրուած համարները, որ Քրիստոսի ազգատոհմն է։ Եւ կ'ըսէ՝ Աբրահամ ծնաւ Իսահակը, Իսահակ ծնաւ Յակոբը, Յակոբը ծնաւ Յուդան, եւ վերջը Թամարէ Փարէսը։ Թամարը կը յիշուի։ Հինգ կիներ պիտի առնենք այսօր, որոնք այդչափ ալ տիպար, ըսենք թէ անցեալ կամ background չունին, մէկ հատը Թամարն է։ Հետաքրքրական է, որ Սուրբ Գիրքը հազարաւոր տարիներ, ներողութիւն, ասի մամայիս Սուրբ Գիրքն է, հազարաւոր տարիներ առաջ գրուած է, նահապետական օրերու, բայց եթէ առաջին էջէն մինչեւ վերջին էջը կարդանք, կիները, you know, բաւական կիներ կան, եւ երկու հատ գիրք կայ, մէկ հատ Եսթերան կայ, մէկ հատ Հռութը, երկու կիներու գիրքեր կայ։ Անանկ որ Աստուած պատուած է կիները իրականութեան մէջ։ Հոս աս մասը միայն կ'ուզեմ կարդալ, որպէսզի ծանօթանաք մեր կիներուն։ Արամ ծնաւ Ամինադաբը, Ամինադաբ ծնաւ Նաասոնը, Նաասոն ծնաւ Սաղմոնը։ Սաղմոն, ներողութիւն, երրորդ համարէն պէտք է սկսէի։ Յուդա ծնաւ Փարէսը ու Զարան Թամարէ։ So մեր առաջինը կինը Թամարն է։ Թերեւս դուք գուշակեցիք ալ աս կիները ով են, բայց շարունակենք։ Սաղմոն ծնաւ Բոոսը Ռախաբէ։ Okay, նայեցէք, Questionable background ունեցող կիներ են ասոնք։ Բոոզ ծնաւ Ովբեդը Հռութէ։ Ովբեդ ծնաւ Յեսսէն, Յեսսէ ծնաւ Դաւիթ թագաւորը, Դաւիթ թագաւոր ծնաւ Սողոմոնը, Ուրիայի կնոջմէն։ Եւ երբ որ վար երթանք, պիտի լսենք, որ Մարիամէ ծնաւ Յիսուսը։ So, աս հինգ կիները, մէջը ըլլալով Մարիամը, Յիսուսի մամաներն էին։ So, այսօր Յիսուսի մայրերուն մասին պիտի խօսինք։ Առաջինը, որ պիտի առնեմ, Թամարն է։ Թերեւս շատ չենք կարդար Թամարին մասին, քիչ մը գեղեցիկ պատմութիւն մը չէ։ Բայց հետաքրքրականը ան է, որ երբ որ Ծննդոցի վերջին գլուխները կը կարդաք, 37-էն մինչեւ 41, Յովսէփի մասին կը խօսի։ Ինչ կատարեալ անձ մըն էր։ Յուդան, եղբայրը Յուդան, ծախեց զինքը, դրամը առաւ եւ 38-րդ գլխու մէջ կ'ըսէ, որ փախաւ գնաց ո՞ւր, Քանանու երկիրը։ Ով գիտէ յանդիմանուեցաւ, ով գիտէ հօրը լացը կոծը չուզեց տեսնել, ալ չեմ գիտեր, բայց անհնազանդ վիճակ մըն է, ինչպէս կ'ըսեն, ըմբոստ վիճակ մըն է։ Ձգեց եւ Քանանու երկիրը գնաց։ Քանանու երկիրը անշուշտ հեթանոսներու երկիր էր, եւ Աստուած չէր ուզեր, որ իրենք երթան եւ անոնց հետը շաղուին։ Գնաց եւ մէկ հատ քանանացի ալ կին մը առաւ իրեն։ Երեք հատ տղաք ունեցաւ, առաջին տղուն ալ մէկ հատ քանանացի աղջիկ մը առաւ, որ Թամարն էր։ Թամարը, երբ որ ամուսնացաւ, Աստուած տեսաւ, որ առաջին որդին անունը Էր էր, ըսաւ, որ տեսաւ, որ շատ չար մարդ մըն է, մեռցուց իրեն։ Եւ Երը մեռաւ։ Ղեւտացւոց օրէնքին համեմատ պէտք էր եղբայրը ամուսնանար իր եղբօր կնոջ հետ, որպէսզի ինչու սերունդը պահեն։ So նայեցէք Յուդա, եթէ շատերդ գիտէք, Յուդա եւ իր սերունդը պիտի պահուի իր զաւակներուն միջոցաւ։ Բայց երկրորդը նա ուրիշ չարութիւն մը ըրաւ, չի ձգեց, որ Թամարը յղի մնայ, եւ անիկա Աստծոյ աչքին առջեւ շատ գէշ երեւցաւ, եւ Աստուած զարկաւ, որովհետեւ ինքը չուզեց, որ իր ժառանգութիւնը իր եղբօրը զաւակին երթայ։ So, եւ Աստուած չի հաճեցաւ անոր համար։ So Աստուած զինքն ալ մեռցուց։ Եւ Յուդա ի՞նչ ըսաւ Թամարի, ելիր ըսաւ, մամայիդ տունը գնա ըսաւ։ Իրականութեան մէջ պէտք էր իր տունը մնար, որովհետեւ երկու տղոցը հարսը եղած էր, ուրեմն քով պէտք է պահէր, բայց ըսաւ, որ ելի մօրդ տունը գնա ըսաւ, ինքն ալ ելաւ գնաց։ Վստահ եմ, որ teenager էր դեռ, որովհետեւ ետեւ ետեւի ամուսինները մեռան, գնաց եւ որբեւարիի հագուստները հագաւ կ'ըսէ, իր մօրը տունը, իր հօրը տունը, եւ քանի մը տարի վերջը լսեց, որ Յուդա իր շրջաններու մէջը եկած է, որպէսզի ոչխարները ասրակտուր ընէ։ Եւ հոն եղած ատենը իմացաւ Թամար եւ գնաց, ծպտուեցաւ, երեսն ալ քօղարկեց եւ քաղաքին դուռին առջեւը սպասեց։ Հիմա պիտի ըսէք, որ ան ինչ տեսակ արարք է, որ կ'ընէ կոր։ Այո, արարքը գեղեցիկ չէ, բայց մտածեցէք, Թամար ինչ է, որ կը մտածէ։ Թամարի մտածածը շատ աւելի բարձր է, ինչ որ իրենց օրէնքներուն մէջ գրուած է, որ սերունդը պահեն։ Եւ երեւակայեցէք, եթէ ինքը սերունդը չի պահեր, չեմ գիտեր, Սելովա զաւակ չունենար, Յուդա ալ եթէ զաւակ չունենար, Յիսուս Յուդայի ցեղէն եկաւ։ Եւ Թամար, անշուշտ, Յուդա կու գայ եւ յարաբերութիւն կ'ունենայ, չի գիտնար ով է, եւ կ'ըսէ, որ քեզի ուլ մը պիտի ղրկեմ, կ'ըսէ, իբր նուէր։ Կ'ըսէ, բայց ինծի գրաւ ի՞նչ կու տաս, որ վստահ ըլլամ, որ պիտի ղրկես ուլը։ Կ'ըսէ, որ առ իմ բանս, կնիքս, գաւազանս եւ ժապաւէնը։ Մէկը commentary-ի մէջը գրած էր, որ ատիկա ուղղակի it's equivalent to credit cards and your driver's license։ Քանի որ կնիքը դրամի մէկ ձեւով կը գործածուի, so ելաւ անիկա տուաւ, չի մտածեց, like, you know, I don't know, Յուդան շատ տարօրինակ character մը ունի։ Երբ որ 3 ամիսը անցաւ, իրեն շուտով լուր տուին, ըսին, որ հարսը յղի է։ Գիտէք ի՞նչ ըսաւ։ Դուրս հանեցէք, այրեցէք, ըսաւ։ Երբ որ ասիկա կարդացի, մարմնիս փուշ-փուշ եղաւ, քանի որ հին ատեն ի՞նչ կ'ընէին այդպիսիներուն, կը քարկոծէին։ Ինչո՞ւ համար Յուդա ըսաւ, որ դուրս հանեցէք եւ այրեցէք, վրէժ ուզեց լուծել, որովհետեւ երկու տղաքը մեռած էին աս կնկան ձեռքին տակը։ Ուրեմն, Անիկա ուզեց իր վրէժը լուծել։ Բայց Թամար վրէժը չլուծեց։ Թամարի նպատակը Յուդայի սերունդին շարունակութեան հաստատումն էր։ Շատ աւելի վեհ նպատակ մըն էր։ Եւ ինքը ոչ թէ այն ատենուայ օրէնքին հետեւեցաւ, հապա Աստուծոյ օրէնքին հետեւեցաւ։ Եւ ի՞նչ ըսաւ Յուդա իրեն համար։ Թամար ինձմէ աւելի արդար է, ըսաւ։ Ոչ թէ արարքին համար, հապա իր ունեցած այդ նպատակին համար, որ սերունդը պահէ։ Եւ Թամար որո՞ւն մեծ, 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 մեծ մաման է, մեր Յիսուսի, Դաւիթ թագաւորի եւ մեր Յիսուսի։ Նայեցէք, Աստուած, հեչ, ասանկ գեղեցիկ, գունաւոր, ճիճիլի պիճիլի Սուրբ Գիրք մը չէ տուած մեզի։ Տգեղ պատմութիւններ շատ կան։ Եւ նոյնիսկ մեր Յիսուսը, մեր Փրկիչը, ասպիսի կնոջ մը կողմէն եկած է։ Իրականութեան մէջ Թամարի աս պատմութիւնը թէեւ բարդ է, բայց Աստուծոյ շնորհքը կը տեսնենք։ Աստուծոյ շնորհքը գիտէք ինչպէս կը տեսնենք։ Առաջին էջէն մինչեւ վերջին էջը կը տեսնենք։ Բայց եւ այնպէս, ուրիշ բան մը կրնանք տեսնել։ Ես Յովհաննու առաջին գլխուն 11-12-ուն ինչ կ'ըսէ, իրեններուն եկաւ եւ իրենները զինք չընդունեցին։ Բայց որոնք որ զինք ընդունեցին, անոնց իշխանութիւն տուաւ Աստուծոյ որդիներ ըլլալու։ Ո՞վ կայ անոր մէջը։ Դուն, ես, բոլոր հայերս, մենք ի՞նչ կը պաշտէինք, Վահագն, կրակը, չաստուածներ, եւ եղանք ինչ, առաջին ազգը, որ քրիստոնէութիւնը ընդունեցինք։ Մենք ալ Թամարին պէս քանանացի էինք, հեթանոս էինք, բայց Աստուած բոլոր աշխարհը սիրեց։ Յիսուս բոլորիս համար եկաւ։ So Թամարին կեանքէն ասի կը սորվինք։ Երկրորդը, որ պիտի անցնիմ, Ռախաբ։ Ռախաբին ալ բիզնեսը պոռնիկութիւն էր։ Յիսուս, եանի պոռնիկ է քու բանիդ մէջը։ Երբեմն կը կարդամ, ասանկ, մարդիկ իրենց ազգատոհմը կը փնտռեն։ Մեզի համար շատ դժուար է իրականութեան մէջ, որովհետեւ մենք ջարդէն անցած ենք։ Մինչեւ մեծ մամաս, մեծ պապաս կրնամ երթալ, աւելի չեմ կրնար երթալ։ Ան ալ միայն հօրս կողմը կրնամ երթալ, որովհետեւ մամայիս, յա, բայց շատեր գացած են բաւական հեռու, անցեալ օրը մէկը կ'ըսէր, որ ըսաւ, որ բաւական պրպտեցի, պրպտեցի, տեսայ, որ ըսաւ, սկովտիացի ենք ըսաւ, եւ զարմացայ, որ ըսաւ, իմ ancestor-ներէս մէկը, նախահայրերէս մէկը գողաւազակ է եղեր ըսաւ։ Եւ ըսաւ, գողութիւնը ինչ է եղեր, ուրիշին ոչխարները կը գողնայ, իր հօտին կը մօտեցնէ։ Գիտես, երբեմն ալ պրպտես նէ, չես գիտեր ինչ կ'ելլէ։ Բայց նայեցէք, ահաւասիկ, ազնուական ընտանիքէ չէր Թամարը։ Թամարը դրսեցի էր, ներսեցի եղաւ։ Թէեւ ներսեցի բառ չկայ։ Ներքին ծիրին մասնակցեցաւ։ Okay, Ռախաբ Երիքովի պատին վրայ կ'ապրէր եւ ապօրինի գործով կը զբաղէր, երբ որ Յեսու լրտեսները ղրկեց, ուրեմն ճամբորդները կու գան այդ պատին վրայ, կը հանդիպին, ինչ լուր կը դառնայ կոր, կ'ըլլայ կոր, մէկը social media չունի հոն տեղը, իրարմէ կ'իմանան։ Եւ իրենք հոն գտնուած ժամանակին թագաւորին ականջին լուր հասաւ, որ օ, լրտեսներ եկած են հրեայ։ Ուրեմն կու գան, որպէսզի նային բանին տունը, Ռախաբի տունը, որ ասոնք հոս են, բայց Ռախաբ մինչ այդ իրենք արագ մը, ճարպիկ, wow, very pivotal, արագ մը տանիք ղրկած եւ ծածկած է զիրենք։ Մինչ այդ կը հարցնեն իրեն, որ ուր է, այո, կ'ըսէ, եկան, կ'ըսէ, բայց գացին, կ'ըսէ, այդ կողմ գացին, կը ղրկէ իրենց։ Այո, սուտ կը խօսի, բայց աս պարագային պիտի ազատէր իրենց, քանի որ գիտէր, որ իրենց Աստուածը ճշմարիտ Աստուած է։ Կ'ուզեմ կարդալ Յեսուայ երկրորդ գլխուն։ Ես ձեզի պիտի տայի, բայց ժամանակը Շահին կ'ըսելով ես կը կարդամ կոր։ Ու երբ անոնք դեռ չէին գնացած, կինը տանիքին վրայ անոնց քով ելաւ եւ մարդոցը ըսաւ. «Ես գիտեմ, որ Տէրը այս երկիրը ձեզի տուաւ ու ձեր վախը մեր վրայ ինկաւ եւ ձեր պատճառաւ այս երկրին բոլոր բնակիչները հալեցան»։ Այսինքն, ամէնս սրտերնուս մէջ հալեցանք, որտեւ լսեցինք, որ չորս կողմը ամէն պատերազմները կը շահիք կոր եւ Աստուած ձեզի հետ է։ Ինքը մինակը, կրնա՞ք երեւակայել, բոլոր Երիքովի մէջ միայն պոռնիկ կին մը գիտցաւ, որ Աստուած ով է, ճշմարիտ Աստուածը։ Երբեմն, գիտէք, մենք ալ մինակ կ'ըլլանք մեր շրջանակներուն մէջը կամ մեր գործին մէջը, ամենէն վախնալիք տեղը հոն է։ Օրինակ, այս շաբաթ ինծի պատահեցաւ։ Գիտեմ, որ փրկուած եմ, բան մը կը խօսէինք, որ որուն Աստուածն է, միւսն ալ, "I'm sorry, sorry, Սեդա", ըսի, "No, I believe in the true God." Բայց գիտես, it's intimidating, վախնալիք է քիչ մը, քանի որ ամէնն ալ liberal կը խօսին կոր, աս կը խօսին կոր, Բուդդա, գիտես, երբեմն մինակ կենալը դժուար է, բայց Ռախաբը կրցաւ կենալ մինակը եւ ճանչցաւ, հաւատաց Աստուծոյ։ Եւ գիտէք, ուրիշ բան մը հետաքրքրական է Ռախաբի կեանքին մէջը, որ չըսաւ, որ նայեցէք հա, իմ ընտանիքս, ես ձեզի կ'օգնեմ կոր, իմ ընտանիքս պահեցէք։ Անանկ բան մը չըսաւ։ Ըսաւ, որ ձեր Աստուածը ճշմարիտ Աստուածն է, ըսաւ։ Ընդունեց ով է Աստուած, հաւատաց ով է Աստուած, մինակը խրամատին մէջը կեցաւ եւ Աստուած ազատեց իրեն։ Վերջը ըսաւ, որ իմ ընտանիքս յիշեցէք, երբ որ կու գաք։ Եւ իսկապէս յիշեցին եւ Ռախաբի ընտանիքը ազատեցին։ Հոս գրած եմ, որ առանց հրաշքներ տեսնելու, առանց բան մը զգալու, ան հաւատաց։ Երբեմն մենք ալ Աստուած մեզի բան մը կը յանձնէ։ Աման, մէջէն ինչպէս պիտի ելլեմ, կ'ըսես, կամ ինչու համար աս ինծի պատահի կոր, կ'ըսենք մենք։ Ես ըսած եմ, yeah, բայց ինքը ըրաւ, եղաւ աս Ռախաբ կինը, որ society-ին ամենէն վարի խաւերէն մէկն էր։ Եւ ի՞նչ եղաւ։ Բոոսի մեծ մաման եղաւ եւ Դաւիթ թագաւորի մեծ մեծ մաման եղաւ։ Կրնաք երեւակայել, արքայական ընտանիքի պատկանեցաւ եւ մեր Տէր Յիսուսին մեծ մաման եղած է։ Ամենէն կարեւորը ան է, որ ուր կ'ուղղէ կոր ասիկա, մեր Յիսուսին, մեր փրկիչ Յիսուսին։ Okay։ Երրորդ կինը, Սոնա, քու սիրած կնիկներդ են ասոնք։ Վայրկեան մը նոթերուս նայիմ, այո։ Okay, երկրորդը, որ պիտի առնենք, Հռութն է։ Քիչիկ Նոեմիի մասին պիտի խօսինք, բայց մի նեղուիր։ Okay։ So, Հռութը ինծի համար անանկ գիրք մըն է, որ կարծես թէ Սուրբ Գիրքը բանաս նէ, ասանկ լոյս մը կը վառի։ Քանի որ ճիշդ Դատաւորացի ենթահողին վրայ կը պատահի կոր ասիկա։ Նայեցէք Դատաւորացի վերջին համարը ինչ կ'ըսէ։ Այն օրերը Իսրայէլի մէջ թագաւոր չկար։ Ամէն մարդ իր աչքին հաճելի երեւցածը կ'ընէր։ Եւ Աստուծմէ հեռացած էին, morally, բարոյական կերպով ինկած էին, չաստուածներ կը պաշտէին։ Աստուած քանի մը տարին մէյ մը սով կը ղրկէր, քանի մը տարին մէյ մը թշնամիները կը ղրկէր, որպէսզի թալլեն։ Բայց այդ տեսակ վիճակի մէջ էին, մութ ենթահող մը։ Եւ պատմութիւնը շատ մութ կը սկսի։ Եթէ աստեղը պաստառ մը ունենայի եւ սկսէի գծելու, maybe Շաղիկ պէտք է կանչեմ, որ գծէ։ Պիտի սկսէի ասանկ սեւ բաներ գծել եւ վերը թերեւս հացի փշրանքներ դնել եւ վարը երեք հատ գերեզման դնել, որովհետեւ անիկա պատահեցաւ։ Ելիմելեք Նոեմին եւ իր երկու տղաքը առաւ, քանի որ սով կար Բեթլեհեմի մէջ։ Գիտէք Բեթլեհեմ ինչ ըսել է։ Բեյթ Լահմ, Բեյթ Աքլ, հացի տուն, եւ անտեղէն երեւակայեցէք։ Եւ Ելիմելեքի անունը ի՞նչ կը նշանակէ։ Եհովա իմ թագաւորս է։ Էլի Մելեք իմ թագաւորս է, բայց անանկ չվարուեցաւ, չէ՞։ Ելաւ առաւ ընտանիքը եւ աս անօթի երկիրի, մովաբացիներուն երկիրը եկաւ։ Մովաբացիները անիծուած ազգ էին։ Երկրորդ Օրինացի 20-րդ գլխուն մէջը մինչեւ 10 ազգ Աստուած կ'անիծէ զիրենք։ Բայց հետաքրքրականը հոն է, որ Հռութ 11-րդ ազգին կը պատկանի, սերունդին կը պատկանի։ Ես ալ չէի գիտեր, նոր սորվեցայ ձեր երեսէն։ Ձրի, պարաշ, պարաշ։ Աս է, գիտէք, Աստծոյ խօսքը պեղելը շատ համով է։ Անանկ բաներ կ'ելլէ, որ կ'իրականանայ եւ կեանքիդ կ'անցնես, գիտես։ So, ուրեմն շատ մութը սկսած է, խեղճը կու գայ, ամուսինը կը մեռնի։ Վերջը տղաքը կ'ամուսնանան մովաբացի կիներու հետ, Որփա եւ Հռութ, անոնք ալ կը մեռնին։ Անոնք ալ հետաքրքրական անուններ ունին, Մալոն, Քելոն։ Մալոն կը նշանակէ հիւանդ, Քելոն կը նշանակէ յոգնած։ Ինչ անուն է, բայց կրնամ երեւակայել, թերեւս սովի մէջ մեծցած են։ Sick and tired, you know. Sick and tired. Yeah. So, ետքը Նոյեմի կ'ըսէ որ աղջիկներս, կ'ըսէ, ելլեմ երթամ։ Աղջիկներս, ելլեմ երթամ։ Եւ երկուքն ալ ետեւէն կու գան, կու լան, ձայներնին կը վերցնեն, չեն ուզեր երթալ, բայց վերջապէս Որփան ետ կը վերադառնայ։ Բայց Հռութը, ախ, ամենէն գեղեցիկ բաժիններէն մէկն է ասիկա։ Բայց Հռութը, ինչո՞ւ կը խորհիք ասանկ կ'ըսէ։ Ես կը հաւատամ, որ Նոյեմի շատ մեծ օրինակ եղած է իրեն։ Նոյեմիի կեանքը կեսուրի մը կեանքը հարսին օրինակ ըլլայ։ Ինչ անուշիկ պատկեր է։ Եւ հարս մըն ալ աս աստիճան նուիրում ցցնէ իր կեսուրին։ Beautiful։ Մենք հայերս պէտք է սորվինք ասկից։ Ձեզի չեմ ըսեր կոր։ No։ Քամ լիցի։ Դուք, you're perfect։ Դուք ամէնդ ալ Հռութ եւ Նոյեմի էք։ Կը հաւատամ անոր։ So, Նոյեմի կ'ուզէ Բեթլեհէմ վերադառնալ եւ Հռութ կը սկսի աղաչել։ Եւ կ'ուզեմ կարդալ Հռութին այդ աղաչանքը, շատ գեղեցիկ է։ Անոնք նորէն ձայներնին վերցուցին, վերցնելով լացին, եւ Որփա կեսուրը համբուրեց, բայց Հռութ անկէ չզատուեցաւ։ Սակայն Նոյեմի ըսաւ. «Ահա քու ներդ իր ժողովուրդին ու իր աստուածներուն դարձաւ, դուն ալ ներոջդ ետեւէն իրեն դարձիր»։ Եւ Հռութ ըսաւ. «Իմ վրաս մի իյնար, որ քեզ թողում ու քեզմէ դառնամ, քանզի ուր որ երթաս, հոն պիտի երթամ, ուր որ մնաս, հոն պիտի մնամ, քու ժողովուրդդ իմ ժողովուրդս ըլլայ ու քու Աստուածդ իմ Աստուածս ըլլայ»։ Դեռ կը շարունակէ. «Ուր որ մեռնիս, ես ալ հոն պիտի մեռնիմ, ուր որ թաղուիս, հոն պիտի թաղուիմ։ Տէրը ինծի այսպէս ու ասկէ աւելի ընէ, եթէ զիս քեզմէ մահուանէ ուրիշ բան մը զատէ»։ Ինչ հոգի է։ Աս Հռութը շատ աղուոր հասկցեր է ով է Աստուած։ Շատ աղուոր օրինակ մը ունեցած է եւ տեսած է իրեն։ Եւ իրականութեան մէջ հիանալի պատմութիւն մըն է, եւ շատ գեղեցիկ սիրային պատմութիւն մըն է ասիկա, քանի որ հիմա աս առաջին գլուխը մութ է, տեսանք։ Կ'ելլեն Բեթլեհէմ կու գան, Նոյեմին եկաւ ըսելով կը ծափահարեն կոր, ի՞նչ կ'ըսէ, ինծի Նոյեմի մի ըսէք, կ'ըսէ, ինծի Մարա կանչեցէք, Մռա, լեղի։ Ես լեցուն գացի, պարապ եկայ։ I don't think so, լեցուն գնաց։ Բայց Տէրոջը ձեռքը ծանր եղաւ իմ վրաս, կ'ըսէ։ Եւ տխուր երկու այրի կիներ կու գան, ոչ զաւակ կայ, ոչ եղբայր կայ, ոչ էրիկ մարդ կայ, ոչ ամուսին, մէկը չկայ։ Եւ Հռութին հետաքրքրական է, Հռութը մովաբացի է, գիտէ որ անիծուած ազգ է, կ'ըսէ կոր որ քու ժողովուրդդ իմ ժողովուրդս պիտի ըլլան։ Չի մտածեր կոր որ հոն երթայ նէ թերեւս հալածանք կը կրէ։ No, այդչափ իր համոզումը զօրաւոր է Աստուծոյ մէջ, որ չընկրկիր։ Եւ մէկ կտոր կը շարունակէ, եւ չի գիտեր ուր կ'երթար խեղճը։ Երկրորդ chapter-ը երբ որ, երկրորդ գլուխը երբ որ կու գանք, ասանկ քիչ մը կը սկսի շողերներ երեւիլ։ Romance-ը կը սկսի, շատ կարճ, նայեցէք, շատ կարճ գրքոյկ մըն է, տուն գացէք, 10 վայրկեանին կրնաք կարդալ։ Չորս գլուխ 85 համար։ Շատ աղուոր է։ Չհաշուեցի, մէկը գրած էր, 85 համար 10 վայրկեան։ Եւ շատ գեղեցիկ պատկերներ կան, որ այսօր պիտի չի խօսինք անոր մասին, վստահ եմ, որ Քոքօ եղբայրը ըրած է։ Oh, there you go. Okay. Յիսուսի պատկերը կայ հոս, որ Բոոս կը ներկայացնէ, իր քղանցքը երկնցնելով Հռութի վրայ։ Հռութ եւ Նոյեմի անօթի եկան։ Կշտացա՞ն։ Այո, լեցուն, լեցուց իրեն բերաւ տուն։ Հռութ եւ Նոյեմի առանց ամուսինի, առանց զաւակի եկան։ Աստուած Բոոսը տուաւ իրենց։ Yeah։ Եւ վերջը Ովբեդ ծնաւ։ Եւ ինչ աղուոր օրհնութիւն կը ստանայ, բանը, Նոյեմին։ Եւ Բոոս Հռութը առաւ, որ իրեն կին եղաւ ու անոր մտաւ, եւ Տէրոջը ողորմութիւնովը յղացաւ։ Տէրոջը ողորմութիւնովը յղացաւ, ուրեմն կ'երեւի պզտիկ չէր ունենար կոր, ու որդի մը ծնաւ։ Եւ կիները Նոյեմիի ըսին. «Օրհնեալ ըլլայ Տէրը, որ այսօր քեզ առանց մօտ ազգականի չթողուց, որպէսզի անոր անունը Իսրայէլի մէջ յիշուի»։ Ու ասիկա քու հոգւոյդ մխիթարութիւնը եւ ծերութեանդ գաւազանը ըլլայ, քանզի զանիկա քեզ սիրող հարսդ ծնաւ, որ քեզի եօթը, այո, որդիէ աղէկ է։ Ու Նոյեմի տղան առաւ, իր գիրկը դրաւ եւ անոր դայեակը եղաւ։ Եւ դրացի կիները անոր անուն դրին, ըսելով. «Նոյեմիի որդի մը ծնաւ», եւ անոր անունը Ովբեդ կոչեցին, ասիկա Դաւիթի հօրը Յեսսէի հայրն է։ Դաւիթ թագաւորի, որուն մեծ, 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 մեծ մաման է Հռութը, մեր Յիսուսին։ Յիսուս մեր փրկիչին։ Նայինք ինչ կ'ըսէ կոր։ Okay, հարցում մը ունիմ հոստեղը։ Ո՞ւր է հարցումը։ Հոս է։ Արդեօք կ'ըսեմ, կա՞յ ժամանակ մը, որ քեզի համար շատ կսկծալի էր, շատ տխուր էր, շատ մութ էր, անդունդին մէջն էիր, ինչպէս որ ձեզի աս պաստառին վրայ ներկեցի։ Եւ այդ վիճակներէն, երբ որ կ'անցնէիր, ինչպէս կրցար Աստուծոյ փառքը վայելել։ Մտածեցէք ասոր մասին։ Ես շրջան մը, ասկից տարիներ առաջ, շատ տխուր վիճակներու մէջ էի, շատ։ Եւ Սուրբ Գիրք չէի կրնար կարդալ։ Եւ չկարդացի։ Եւ ես աղուոր հոգեւոր էի, նոյնիսկ այն ժամանակ։ I mean, չէի կրնար Սուրբ Գիրք կարդալ։ Ով Տէր ներէ ինծի, պիտի չկրնամ կարդալ, չեմ ուզեր կարդալ, չեմ ուզեր։ Անանկ էր վիճակս։ Բայց պզտիկ շրջան մը վերջը սկսայ Սաղմոսները կարդալ։ Երբ որ Սաղմոսները կարդացի ետեւ ետեւի, ետեւ ետեւի, եւ տեսայ Դաւիթի վիճակը, որ ինչպէս խորերը կ'իջնեմ, ալիքները վրայէս կ'անցնին, գիտէք, ահագին Սաղմոսներ ունի, բայց վերջաւորութեան ի՞նչ կ'ըսէ. «Բայց Տէրոջը կանչեցի եւ ինծի պատասխան տուաւ։ Բայց Տէրոջը, Տէրը իմ ասպարս է, իր աջովը զիս ազատեց»։ Գիտէք, շատ աղուոր է այդ Սաղմոսները մեզի այդ վիճակներու մէջ Աստուծոյ պատկերը ցցնելու։ Ուրիշ բան մըն ալ կրնանք ընել։ Worship the Lord and praise the Lord։ Փառաբանէ Տէրը, երգէ, Սաղմոս ըսէ, որպէսզի սիրտդ ուրախութիւնով լեցուի, քանի որ ինքը կը տեսնէ, տեսնող աչքեր ունի Տէրը։ El Roi, կը յիշէ՞ք այդ պատգամը։ Yeah. Okay, կու գանք Բերսաբէ։ Բերսաբէէն ալ բան մը կրնա՞նք սորվիլ։ Կարծեմ կրնանք սորվիլ։ Բերսաբէն ալ խեղճս լոգանք կ'առնէր կոր, սխալ բան մը չէր ըներ կոր։ Դաւիթ սխալ բան մը կ'ընէր կոր։ Ամենա պատերազմի գացած էին, Դաւիթ ո՞ւր էր, տանիքը կը պտտի կոր։ Իջեր ես կոր տանիքը։ Գիշեր ատեն ելեր է տանիքը կը պտտի կոր։ Ուղղակի, he was looking for trouble։ Եւ վերջը աս գեղեցիկ կինը կը տեսնէ եւ կը ցանկայ եւ յղի կը պահէ զինքը եւ կ'անդրադառնայ, որ անշուշտ ամուսին ունի, Ուրիա, քետացի Ուրիան, եւ շուտով իր զօրավարին կ'ըսէ, որ Ուրիան ետ տար կ'ըսէ եւ առաջին հերթին վրայ դիր կ'ըսէ, որպէսզի մեռնի։ Երեւակայեցէք, scandal-ը կը պատահի, ոճրագործութիւնով կը վերջանայ։ Եւ խեղճ Ուրիան, երբ որ տուն կու գայ, Դաւիթ իրեն կ'ըսէ, որ գնա կնոջդ, կնոջ, չէ, կ'ըսէ, ես ինչպէս պիտի երթամ, երբ որ իմ բարեկամներս պատերազմին դիմացն են։ Աս Բերսաբէին կը մեղքնամ ես, որովհետեւ, I mean, she was abused, come on։ Թագաւորը զօրաւոր է։ Հոս է կոր ըսաւ, եկաւ, չի կրնար ոչ ըսել։ Մէյ մը անանկ abuse եղաւ, վերջը խեղճը ամուսինը կորսնցուց, վերջը յղի մնաց եւ ի՞նչ եղաւ, պզտիկ baby-ն մեռաւ։ Oh my goodness, ինչ տխուր վիճակ։ Ես վստահ եմ, որ հոս կիներ կան, որ անցած են վիճակներէ։ Ոչ անպայման Բերսաբէի պէս, բայց կրնայ ըլլալ տարբեր ձեւով։ Եւ մէկ problem-ը միւսին ետեւէն, մէկ հատը միւսին, oh my gosh, երբ շունչ պիտի առնեմ, կ'ըսես։ Բայց նաեւ այնպէս, Աստուած նպատակ մը ունէր անոր մէջը։ Եւ Դաւիթ Բերսաբէի կողմէ ո՞վ ծնաւ։ Սողոմոն։ Բայց Սողոմոնը չէ Յիսուսի հայրը։ Ո՞վ է Յիսուսի հայրը, ո՞վ գիտէ։ Դաւիթի միւս զաւակը Բերսաբէէ, անունը Նաթան էր։ Սողոմոնի զաւակը չէ, Նաթան։ Ոչ Նաթան մարգարէն, Նաթան զաւակը, որ ինք կ'ունենայ, Սողոմոնը չէ, Նաթանը, եւ անկից Յիսուս կու գայ։ Եւ գիտէք, այդ վիճակին մէջ չմնաց Բերսաբէն, սուգերու մէջ, տերտերու մէջ չի մնաց։ Վերջաւորութեան, երբ որ Դաւիթի միւս որդին, կարծեմ Ամնոնն էր, որ ելաւ ինքզինքը թագաւոր հռչակեց, Բերսաբէ ինքը գնաց եւ Դաւիթի քով ըսաւ, որ խոստացուած թագաւորութիւնը Սողոմոնին կը պատկանի։ Եւ Դաւիթ գաղափար տուաւ իրենց, որ ինչպէս պիտի ընեն, եւ ինքը հաստատեց Սողոմոնի թագաւորութիւնը։ Աս տկար աղջիկը, որ abused եղած էր, որ վիճակները անցած էր, նայեցէք, Աստուած իրեն ինչպէս զօրացուց, character-ը շինեց, եւ աս կինը գնաց եւ թագաւորէն անիկա պահանջեց։ So, հետաքրքրական է Բերսաբէի այս վիճակը, ձայնը ստացաւ։ Իրականութեան մէջ, գիտէք, երբեմն, երբ որ մենք վիճակներու մէջ կ'անցնինք, ասենք, մեր տերտերուն մէջը, գիտես, pity party կ'ըսեն անգլերէն, like, you know, այդ վիճակի մէջ, արդէն իմ վիճակս ասա, արդէն ամուսնութիւնս ասանկ է, արդէն զաւակներս, no, անոր մէջէն Տէրը միայն կրնայ ոտքի հանել, Բերսաբէի պէս մէկը ոտքի ելաւ։ Okay, մեր վերջին անձին կու գանք, որ մէկը կրնայ գուշակել ով է։ Մարիամ է։ Այո։ Ինչո՞ւ Մարիամը ընտրեցի։ Որովհետեւ, okay, Մարիամ մենք գիտենք իբր անմեղ, շնորհալի կոյս, բայց այն ատենուայ society-ի մէջը ամուսնութենէ դուրս յղի մնալը քարկոծում կը նշանակէ։ Նոյնիսկ իր նշանածը Յովսէփ ուզեց, որ գաղտնօրէն իրեն արձակէ։ Oh, he's such a good man. Այսինքն, այս օրերուն, okay, teenage pregnancy, out of wedlock, okay, վարժուեցանք կ'ըսենք, բայց այն ատեն անանկ չէր։ Եւ պատմութիւնը շատ լաւ գիտենք, չէ՞։ Երկնային հրաշք մըն էր, որ Տէրը մօտեցաւ աս կոյսին եւ իրեն յայտնեց իր գերբնական պատգամը հրեշտակի մը միջոցաւ։ Եւ ինչ կ'ըսէ, Ղուկասի առաջին գլխու մէջ կը կարդանք, կ'ըսէ. «Ով շնորհընկալ կոյս, շնորհքով լեցուն, Տէրը քեզի հետ է, դուն կանանց մէջ օրհնեալ ես»։ Եւ կ'ուզեմ հոս կարդալ ինչպէս կ'ընթանայ։ Եւ հրեշտակը անոր գալով ըսաւ. «Ողջոյն քեզ, ով շնորհընկալ կոյս, Տէրը քեզի հետ է, դուն կանանց մէջ օրհնեալ ես»։ Եւ զանիկա տեսնելով, sorry, սրբուած է հոս, զանիկա տեսնելով խօսքին վրայ շփոթեցաւ, այս խօսքին վրայ շփոթեցաւ։ Անգլերէնը վախցաւ կ'ըսէ, հոստեղը շփոթեցաւ է, որ ու ինքզինքին կը մտածէր, թէ ինչպէս բան պիտի ըլլայ այս ողջոյնը։ Եւ հրեշտակը անոր ըսաւ. «Մի վախնար, Մարիամ, վասն զի Աստուծմէ շնորհք գտար, եւ ահա պիտի յղանաս ու որդի մը պիտի ծնանիս»։ Ասիկա շատ լաւ գիտենք մենք, բայց բոլոր աս կիները ինչու համար խօսեցայ, ամէնն ալ կ'ուղղեն իրենց մատերը դէպի Յիսուս։ Անոր համար։ Okay։ Եւ հրեշտակը անոր ըսաւ. «Մի վախնար, Մարիամ, վասն զի Աստուծմէ շնորհք գտար։ Եւ ահա պիտի յղանաս ու որդի մը պիտի ծնանիս, եւ անոր անունը Յիսուս պիտի դնես։ Անիկա մեծ պիտի ըլլայ ու Բարձրելոյն որդին պիտի ըսուի, եւ Տէր Աստուած պիտի տայ անոր իր հօրը Դաւիթի աթոռը»։ Ահա Դաւիթ կը յիշուի։ «Ու Յակոբի տանը վրայ յաւիտեան պիտի թագաւորէ, եւ անոր թագաւորութիւնը վերջ պիտի չունենայ»։ Ասը մեր յոյսն է։ Ու Մարիամ ըսաւ հրեշտակին։ Շատ հետաքրքրական է։ Նայեցէք, հեչ չդիմադրեր։ Հեչ չըսեր, որ ինչու ըսի ինձ կ'ըլլայ կոր, ինչպէս պիտի ըլլայ։ Նայեցէք հարցումը։ I mean, երբ որ մեզի փորձանք կայ, ես ըրած եմ, ասի ինձի ինչու կ'ըլլայ կոր, նորէն ինձի ինչու գլխուս եկաւ։ Միայն ես մնացի աս աշխարհի վրայ աս բելաները ստանալու։ Հա, գիտես։ Ետեւ ետեւի եկած է։ Բայց անանկ չըսաւ, ասի ինչպէս պիտի ըլլայ, ըսաւ։ She's such a sweetie։ Եւ շատ խոնարհ էր, շատ, շատ խոնարհ կին մըն էր, աղջիկ մըն էր։ Եւ կը խորհիմ, որ միայն 14-15 տարեկան էր, որովհետեւ այն ատեն այդպէս կ'ամուսնանային իրենք։ Եւ ինչ ըսաւ. «Ահա ես Տէրոջը աղախինն եմ, քու ըսածիդ պէս թող ըլլայ ինծի»։ Եւ ընդունեց։ Նայեցէք, ուրիշ բան մըն ըրաւ, ինքն իրեն խորհեցաւ։ Չի գնաց ասոր անոր չի հարցուց, ասոր անոր չի պատմեց, social media չի գնաց եւ, you know, she thought, ինքն իրեն խորհեցաւ ատոր մասին։ Եւ անշուշտ կամաց-կամաց վստահ եմ, որ սկսաւ ծանրութիւնը զգալ, ինչ որ իրեն յանձնուած էր։ Պիտի վերջացնեմ, նախ գիտենք, որ ինքը խոնարհ էր, անոր համար Տէրը մօտեցաւ իրեն։ Ես կը խորհիմ, որ անմեղ էր եւ ուրիշ բան մը կար, Աստուծոյ խօսքը լաւ գիտէր։ Ինչէ՞ն գիտենք անիկա։ Նայեցէք, պիտի կարդամ ձեզի Ղուկաս, առաջին գլուխ, 46-րդ համարէն 55-րդ համարը, նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ Եղիսաբէթի գացած էր այցելելու, երկուքն ալ շատ գեղեցիկ վայրկեան մը ունեցած էին Սուրբ Հոգիին ներկայութեամբ։ Մէկը 80 տարեկան յղի է, մէկն ալ 14 տարեկան առանց ամուսինի յղի է։ Տարօրինակ երկու case-եր են, բայց երկուքն ալ Սուրբ Հոգին կը վայելեն։ Եւ ասիկա Սուրբ Հոգին է, որ իրեն խօսիլ կու տայ, նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ «Եւ իմ հոգիս ուրախացաւ իմ փրկիչ Աստուծովս»։ Անգլերէն ասիկա ուղղակի անուն ունի, the Magnificat։ My soul magnifies the Lord։ Իմ փրկիչ Աստուծովս, վասն զի իր աղախինին խոնարհութեանը նայեցաւ։ She knows։ Քանզի ահա ասկէ ետեւ բոլոր ազգերը ինծի երանութիւն պիտի տան, վասն զի Հզօրը ինծի մեծամեծ բաներ ըրաւ ու անոր անունը սուրբ է, եւ անոր ողորմութիւնը իրմէ վախցողներուն վրայ է ազգէ ազգ։ Իր բազուկովը զօրութիւն ցցուց, ցիրուցան ըրաւ ամբարտաւանները։ Աս ամէն համարները որ կը կարդամ, եթէ երթաք տունը կարդաք, cross reference ունին Սաղմոսներու։ Առաջին մասը, որ կ'ըսէ. «Իմ հոգիս ուրախացաւ իմ փրկիչ Աստուծովս», Աննայի աղօթքն է։ Եւ մնացածը Սաղմոսներու մէջ, նոյնիսկ Ամբակումայէն կը յիշէ։ Եւ վերջը մինչեւ Աբրահամը կը յիշէ։ So, աս աղջիկը, աս մանտղաշ աղջիկը, Աստուծոյ խօսքը շատ լաւ գիտէր, մարգարէութիւններն ալ գիտէր, ծննդոցն ալ գիտէր։ So, իր յոյսը լման Աստուծոյ մէջ հաստատուած էր եւ անոր համար ընդունեց ասիկա։ Չըսաւ որ աման, ինչ պիտի ըսեն ուրիշները, բերաննին պիտի իյնամ, գիտես, հեչ անանկ բաներ հաշիւ չըրաւ, ասի ինչպէս պիտի ըլլայ, ըսաւ։ Ես Տէրոջը աղախինն եմ, ըսաւ։ Իրականութեան մէջ աս կիները չեն main նիւթը, թէեւ անոնց մասին խօսեցայ, ասոնք Մեսիային մամաներն էին։ Ասոնք ամէնը կ'ուղղէին մեր Տէր Յիսուսին փրկիչին։ Սուրբ Գիրքը առաջին համարէն մինչեւ Revelation-ի վերջին համարը փրկութեան ծրագիրը կը դնէ մեզի։ Նոյնիսկ հին ատենուայ ատ զոհերը, նոյնիսկ ինչ որ կը կարդանք բաներու, մարգարէութիւններու մէջ, ամէն բան, ամէնն ալ մատով ուր կը ցցնեն՝ Յիսուս թագաւորին, որ պիտի թագաւորէ ազգէ ազգ։ Դուն ունիս թագաւորող Յիսուսը քու կեանքիդ մէջ։ Կը թագաւորէ՞ անիկա քու կեանքիդ մէջ։ Այո, օր մը պիտի թագաւորէ, գիտենք, բայց քու կեանքիդ մէջ ո՞վ է թագաւորը։ Սեդան է, Շողերն է, Ժաքլինն է, Թալինն է, ո՞վ է։ Տէրն է։ So մենք ընդունինք, որ մեր թագաւորը Յիսուս է, եւ այդպէս ապրինք, եւ այդպէս լոյս ըլլանք։ Վերջին օրերու մէջ կ'ապրինք, կը խօսինք Թինային հետ միշտ։ Վերջին օրերու մէջ կ'ապրինք։ Ի՞նչ է իմ պարտականութիւնս։ Այո, աղուոր է եկեղեցի գալ, Սուրբ Գիրքը, ասոնք ամէնը շատ աղուոր են, եւ ասոնք մեզի ամէն կը պատրաստենք, որ ինչ ըլլանք, լոյս ըլլանք, փարոս մը ըլլանք, մեր անկիւնին մէջը, մեր ազգականներուն, մեր կեսուրներուն, մեր տալերուն, ամէնուն, մեր գործին տեղը, որովհետեւ Յիսուս շուտ պիտի գայ, կրցածնուս չափ կրակէ խլելու պէս անոնց վկայութիւն պէտք է ըլլանք կեանքով եւ խօսքով։ Ուշադրութիւն ըրէք, միայն չենը մի ընէք, ապրեցէք։ Եւ նամանաւանդ սէր ցուցուցէք։ Պզտիկ մը ձեզի պիտի պատմեմ։ Ես անանկ շրջան մը կ'աշխատիմ, որ Թինան, Թալինը գիտեն։ Ամէն աֆղանցի են։ Ամէն աշակերտներս որ կու գան, գլուխնին ծածկուած մինչեւ վար է։ Եւ շատերը քիթերնին բերաննին գոցած են։ Առաջին անգամ երբ որ ըսին, որ հոն պիտի աշխատիս, աման, աման, ըսի։ Ինչ պիտի ընեմ անոնց մէջը, քանի որ շատ շնորհքով շրջանակի մէջ կ'աշխատէի։ Բայց կամաց-կամաց Տէրը սիրտս բացաւ։ Գիտէք ինչքան կը սիրեմ այդ կնիկները, քանի որ մեզի պէս են։ Քիչ մը տարբեր հագած են, քիչ մը տարբեր է սովորութիւննին, but they're beautiful and they see God's love. So, պէտք է մենք մեր առատաձեռնութեամբը, մեր սիրովը ցցնենք ուրիշներուն։ Քրիստոսի սէրը, ոչ թէ իմ սէրս։ Իմ սէրս կարճ է, սահմանափակ է։ Այս ձեւով կ'ուզեմ վերջացնել այսօրուայ մայրերու նիւթը։ Յուսամ օրհնութիւն եղաւ։